Tarlum hig pop-up Gaeltacht in Manhattan, ach make it fuair. Búlan Gaeltacht NYC le chéile cúpla uair sa bhí, le Gaeilge Lord ag tithe táhairne éagsúla sa chathair, tá an atmosfér chomh-fáilteáil agus bíonn crach-waithon a gcónaí. Tá tosan seo roamsa. Yeah, tá brónarm. Bhí maisiúcha na nálaigh ar dói, má tá tú cuairtú áit teálaí an nálaigh seo in Manhattan, seo an áit. Sláinte. Díomh cháirte is Mr. John, tá ma uachtaran na Gaeltacht NYC. Nó le conna dí Sean of Vlogmas is Adam Drum. Tá mé honey of Vlollaig agus tá mé ar le má Colleen Pope. Judith is Mr. Mark. Is Sharon May. August is Bralium Gaeltacht NYC. No, just